mi papá, yo le dije que no tenía. La mamá murió también. Oíste, la mamá murió también. Julita. Así no. ¿Sabes que son salidos? Por eso no falta de respeto porque... No, falta de respeto no. Pero él no hizo sin conocimiento. Yo voy a llevar allá, que lo busquen allá. Allá al destacamento. Y se van a ustedes con él. Óigame, atentón con la aeronave. Se van con él para allá y allá le busca el papá. No, el papá.